Magtanom ta karon og upo mga kabukid o battle gourd. Ato ning atimanon hantod mamunga. Kada bangag mga kabukid, duha ka similya akong ibutang para sure gyud ang iya pagturok. Niturok na tong tanom mga kabukid. Atong bunglay-bunglayan para mamatay ang sagbot, para walay moilog sa sustansya sa yuta. Ato pong habuk-habukan mga kabukid para mudaghan ang iyang gamot. Ang mga yuta nga gahi mga kabukid, mga bagal-bagal. Atong punpunon mga kabukid, atong kumot-kumoton para mugagmay siya mahumok og nindot ang pagturok sa iyang mga gamot-gamot mga kabukid. Update sa tawa ang upo mga kabukid. Taas na kayo. Ikatay ng mga kabukid. Nahagasig daon sa ubos. Atong panghaon mga kabukid. Kani mga sanga. Para makapokus ang iyang bunga. Para makapokus ang iyang sustansya dito sa bunga. Dili sa iyang mga dahon. Kaya pala mga kabukid, kinahanglan ng lamigas. Sobrang sanga mga kabukid. Sa pipila lang kaadlaw nga pagtanam-tanam mga kabukid, nakabunga siya mga kabukid. Klaro na kayo siya mga kabukid oh. Sa liyo. Oh. Wala magtanam kita mga kabukid. Kadi ang damhon, mamunga siya. Nindot niya siya sa mga kidney. Sa pagpanghi, urinary tract. Dayon, bisa sa kidney stone mga kabukid, yan daw i-breakdown. Atong makita mga kabukid, nga daghan na kayo mga bunga. Mga itoy-itoy na babae na apoy laki. Ang atong i-consider na diri mga kabukid, ang mga buyog nga mao'y mag-natural pollinate. Kaning laki nga bulak sa upo mga kabukid, ato na siyang manual breeding, manual pollination. Ang pollen sa lalaki nga bulak mga kabukid, atong ibutang sa stigma sa babae para maporma gid siya nga bunga mga kabukid, dili siya mamatay. Ug ang usa sa atong gi-manual pollinate mga kabukid, dako na. Og nidako na gid siya mga kabukid. Harvest time na mga kabukid. Yes, basta magtanong ta na gid tay harveston. Okay. Salamat sa pagtanaw. Kinautin ng hatay doon patuloy sa lalim ng pinabuhi. Bye-bye. Ato na ning laoyhon mga kabukid. Okay.